Ha'u-nia saudasaun ba maluk sira hotu rona-na'in ho haree-na'in GMN TV ninian, ne'ebé mak iha fatin hotu-hotu. Hamutuk fali ho ha'u, Padre Domingos Soares, iha programa Haburas Vida Espirituál. Epizódiu 419. Ita agora prepara an, hanesan semana ikus ba tinan liturjia anu C ninian, semana ikus atu ita prepara an ba domingu festa Jesus Liurai ninian. Molok ita atu halo ita-nia reflesaun hamutuk, ita rona lai Evanjellu ne'ebé maka Igreja sei haklaken ba ita iha loron Kristu Liurai ninian. Hasai husi São Lucas, Evanjellu São Lucas, kapítulu 23, versíkulu 32 to'o 43. Haktuir nune'e: Sira lori mós ema aat na'in-rua atu oho hamutuk ho nia. Wainhira sira to'o fatin naran Kalváriu, sira hedi nia ba krús ho ema aat sira-ne'e, ida iha nia sorin kuana, ida seluk iha sorin karuk. Jesus dehan: Aman, perdua sira, basá sira la hatene buat ne'ebé sira halo. Tuirmai sira dada sorte atu fahe ba malu Jesus nia uluk sira. Povu hamriik hodi hatete. Na'i-ulun sira fila fali hamoe nia dehan. Soldadu, nia soi ema seluk, soi took nia an. Ema ne'e Maromak nia Kristu karik, ida ne'ebé nia fihir. Soldadu sira mós hamoe nia hodi hakbesik atu fó ba nia tua-siin, dehan: Ó judeu sira-nia liurai, soi ó-nia an bá. Iha nia ulun leten ema hakerek: Ne'e mak judeu sira-nia liurai. Ema aat sira ida ne'ebé prega hamutuk ho Jesus iha krús, hateten aat nia dehan: Ó la'ós Kristu? Soi ó-nia an rasik no mós ami. Maibé ida seluk haksi'ak nia dehan: Ó la ta'uk Maromak? Ó mós hetan kastigu ne'e. Tuir duni justisa mak ita hetan kastigu, tan ita-nia hahalok aat, maibé ema ne'e la halo aat ida. Hafoin nia dehan: Jesus, hanoin ha'u wainhira Ita to'o Ita-nia reinu. Jesus hatán ba nia: Tebes, ha'u dehan ba ó, ohin kedas ó sei hamutuk ho ha'u iha lalehan. Lia Maksoin. Maluk rona-na'in no haree-na'in sira GMN TV ninian. Tinan ida tomak nia laran, ita hala'o ita-nia liturjia. Katak ita hahi'i Maromak. Hahú husi Natál, Páskua, Pentekostes, ba tempu komún, i domingu mai ita taka tinan liturjia ninian ho festa Jesus Liurai. Sai liurai ne'e ita hotu-hotu buka. Ita hotu-hotu hakarak sai liurai. Maibé ita sente katak bainhira ita hala'o ita-nia moris, ita sente katak ita presiza tan fali liurai ida. Tanba ne'e iha primeira leitura, leitura festa Kristu Liurai ninian, ko'alia kona-ba judeu sira ne'ebé bá husu ba David atu ukun sira, la'ós ukun de'it tuir liurai rai ninian, maibé ukun mós hodi Maromak nia fatin. Ne'e duni sira bá konsagra nia, tau mina iha nia ulun. Ida-ne'e atu fó hanoin ba ita katak ita moris mai ne'e Maromak halo ita atu sai liurai. Maromak dehan, ita halo ema tuir ita-nia ilas, lalatak atu ukun. Ne'ebé ita hotu-hotu nia hakarak ne'e mak ida-ne'e. Ukun hodi la'o tuir Maromak nia hakarak. Katak liurai loloos ne'e mak Maromak. Ukun katak sá, ukun katak ita buka dalan atu fila fali ba nia. Ita hatudu Maromak nia oin husi ita-nia hahalok sira, ita-nia oin rasik. ne'ebé ita ema haree ba ita, ne'e Maromak nia ilas. Bainhira ita hamnasa, ita hatudu Maromak nia oin, bainhira ita hirus, ita hatudu diabu nia oin. Lalatak, Maromak nia lalatak iha ita ne'e mak ida ne'ebé domin ne'e. Ó hadomi ó Maromak nia oan, ó la hadomi ó la'ós Maromak nia oan. I terseiru ne'e maka ukun. Katak oinsá ó lori ó fila fali ba Maromak, no lori fali ema fila ba Maromak. Ne'e duni knaar liurai ninian, ita haree iha ne'e ne'e, evanjellu ne'ebé foin ko'alia, Jesus iha krús, mak ema tau ninia naran. Jesus husi Nazaré, liurai judeu sira-nian, INRI. Iesus Nazarenus Rex Iudaeorum. Entaun, oinsá mak nia ukun, Jesus ukun ita, primeiru, nia hodi nu'udar liurai, hodi ita-nia naran husu perdaun ba Maromak ba ita. Na'i, perdua sira tanba sira la hatene saida mak sira halo. Jesus iha ona krús, entrega nia an atu bele manán ita, i nia halo orasaun ba ita. Tuir fali iha evanjellu ne'e mós hanorin oinsá ita ukun ne'e. Ita haree povu hamriik ba hateke hela. Povu asiste. Entaun, maka na'i-ulun sira hamoe nia dehan, nia soi ema seluk, soi took nia an. Ema ne'e Maromak nia Kristu karik, ida ne'ebé nia fiar. Ne'ebé hanesan ukun-na'in ninia ko'alia ne'e. Despreza Jesus. I Jesus mate daudaun hatudu katak nia atu manán. Nia la soi ninia an. Nia entrega ninia an atu bele ita bele manán, ita bele moris. Tuir fali maka ho mós soldadu sira. Ó judeu sira-nia liurai karik, soi ó-nia an bá. Ema ne'ebé forsa, ema ne'ebé kaer kilat, ema ne'ebé ho forsa para atu bele tau orden ho justisa, sira mós ko'alia hasoru Jesus, ne'ebé mak dehan Jesus ne'e liurai ka la liurai. La'ós ho forsa mak ita atu hanehan ema, ita atu manda, ita atu ukun. I depois maka iha liafuan ne'ebé hakerek ita dehan tiha ona. Ne'e mak judeu sira-nia liurai. Depois ita haree fali sira na'in-rua ne'ebé mak prega iha hamutuk ho Jesus iha Kalváriu. Ida nia ko'alia: Ó la'ós Kristu, soi ó-nia an rasik bá. Lae, iha ukun ne'e ne'e la'ós buka soi ita-nia an, maibé buka manán ema. Iha saida nia laran? Iha terus nia laran, iha krús nia laran. Ó sai liurai, ó hatudu ó-nia an nu'udar liurai ne'ebé hadomi povu, bainhira ó terus hamutuk ho povu. Bainhira imi na'in-rua hamutuk hanesan Jesus. Sira na'in-rua ne'ebé maka sira dehan ba malu, ita ne'e mak kastigu tanba ita sala. Maibé nia lae. I depois nia halo nia orasaun. Hodi dehan Jesus hanoin ha'u wainhira ita to'o iha ita-nia reinu. I liafuan kmanek ne'ebé maka ahu-na'in ida iha Jesus ninia sorin loos ninian dehan, sei hetan. Ohin kedas ó tama ho ha'u iha reinu lalehan. Ne'e duni ba maluk sira hotu, ukun-na'in sira, primeiru ba ukun-na'in sira ne'ebé lori knaar ukun ninian. Halo nia knaar ukun nian ne'e hamutuk ho Maromak. Ukun hodi Maromak nia naran, keta haketak ó-nia an, keta haketak igreja ho estadu. Igreja ho estadu ne'e Maromak nian hotu. I ó simu knaar husi povu, ó simu knaar husi Maromak. Povu nia lian, Maromak nia lian. I ukun-na'in sira mós hanesan ba ami igreja nian mós oinsá, ami-nia ukun-na'in sira, ami sira ne'ebé ukun kreda, oinsá ami hateke nafatin ba krús, aprende sai liurai hanesan Jesus iha krús. Ida-ne'e mós maka nia baze ne'e iha ne'ebé? Iha família. Família, ó aman, ó liurai. Hamutuk ho inan ho oan, ó-nia kaben ho oan sira, imi maka buka atu hala'o knaar ukun uma laran ninian. I ukun uma laran katak halo uma laran la'o besik ba Maromak. halo família sai igreja doméstika. Entaun ita bele ko'alia ba malu, ohin kedas ó tama ho ha'u iha reinu lalehan. Ne'e mak liurai nia knaar. Lori ema ba ksolok, lori ema ba kontente, lori ema ba hetan moris rohan-laek. Maibé bainhira ita mós hatene haraik an hodi harohan. Hodi harohan ba Jesus Liurai, harohan atu Maromak tulun ita-nia liurai sira, ita-nia ukun-na'in husi uma laran, to'o iha Estadu, to'o igreja, to'o Estadu, atu ita moris iha dalan ida ne'ebé lori ita. Ha'u hakarak ita, Jesus hanoin ha'u wainhira ita to'o ha'u-nia reinu. Mak ne'e de'it, obrigadu barak ba maluk sira hotu nia atensaun, ita buka haka'as an han nafatin, hodi hala'o ita-nia knaar liurai ninian, ne'ebé ita simu husi sakramentu batizmu. Ha'u sarani ó hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran katak ita atu sai nai-lulik, profeta no liurai. Obrigadu, no festa kmanek, Jesus Liurai nian ba maluk hotu-hotu.